Est cumintzende una chida de importu mannu pro su benidore de s'indùstria prus manna in atividade in Sardigna, sa rafineria Saras de sa famìlia Moratti. In su fine chida, in Prata Afares, sas atziones de s'indùstria, chi òperat dae sos annos sessanta in sa costa sud-ocidentale de sa regione nostra, sunt andadas bene meda e su mèritu est sa cunfirma de sa nova antitzipada dae Bloomberg. A manzanu su prètziu de sas atziones Saras est crèschiu de su batòrdighi pro chentu arribande belle a duos euros, unu livellu record. Su colosso isvìtzeru-olandesu Vitol at rinnovadu s'oferta pro s'acuisitzione de su baranta pro chentu de sa famìllia Moratti chi non podet narrer chi nono a cada ca cada atzione l'an valutada a prus de duos euro. S'oferta iscadit su bìndighi de frevàriu. E Massimo Moratti, presidente de sa rafineria, depet detzìdere ca sos nepodes Gabriele e Angelo, fizos de su frade Gianmarco, est dae meda chi cherent bèndere. Intro barantot'oras duncas at a arribbare sa detzisione chi pertocat in Sardigna prus de tremiza famìllias. Confindustria Sardigna at organizadu in Casteddu, in sa sede de Arburada Colombo, unu cunfrontu chin sos candidados a sa presidèntzia de sa Regione. Bi fin Alessandra Todde, Renato Soru e Paolo Truzzu, mancabat Lucia Chessa pro àteros impinnos chi aiat zai picadu. S'addòbiu, moderadu dae su presidente Maurizio De Pascale, cheriat discùtere de sos temas econòmicos e imprenditoriales prus importantes chi pertocan sa Sardigna, dae sos trasportos a s'energia. Ma est istada peri s'ocasione pro faeddare de s'operatzione chi at bidu tzedende sa cuota de controllu de sa Saras a su grupu petrolìferu Vitol. Su presidente De Pascale at torradu gràssias a sa famìlia Moratti pro su chi at fatu in custos sessant'annos e at espressadu fidùtzia in sa multinatzionale olandesa. Sas amministratziones comunales de Nùgoro, Ulìana e Orgòsolo nana chi nono, a boche manna, a su progetu de unu parcu eòlicu in sa badde intre su Monte Corrasi e su Supramonte, presentadu dae una multinatzionale chin sede in Puglia. Sas tres amministratziones de su progetu l'an ischiu s'oto de frevàriu a borta 'e die chin una PEC. S'impiantu previdit ùndichi aerogeneradores, nobe in sos territòrios de Orgòsolo, duos in su 'e Ulìana, a sos cales s'annanghet s'istatzione elètrica de sa rete de trasmissione natzionale Terna in su comune 'e Nùgoro. Sas tres amministratziones nana chi nono a un'operatzione chi diat fàghere unu dannu mannu a su paesàgiu e a s'ambiente pro non faeddare de sas cunsichèntzias pro su turismu. Una manera de fàghere tutelada, custa, dae una leze aprovada suta su guvernu Draghi chi permitit de aviare proceduras de valutatzione de impatu ambientale chentza cunsiderare pro nudda sos territòrios interessados. Pro tutelare su patrimòniu ambientale dae cussa chi paret una mineta e metzana meda, sas amministratziones comunales de Nùgoro, Ulìana e Orgòsolo in custas dies an a fàghere unu cussizu comunale unitàriu. Como o mai prus, custas sas paràgulas chi an acumpanzadu sa manifestatzione de protesta organizada dae s'assòtziu Centru Istùdios Agrìculos in dae innantis de s'intrada de s'assessoradu regionale a s'agricultura in Casteddu e in cussas de sas sedes Argea, Nùgoro, Tàtari, Seddori e Iglesias. Su chi pedit su mundu de sa campagna in Sardigna est craru, apretare sos pacamentos arretrados de sa polìtica agrìcula comune. Custu manzanu una delegatzione de manifestantes at adobiadu a s'assessore regionale a s'agricoltura Valeria Satta e a sos diretores generales de Argea e Laore pro faeddare de sas proceduras ammaniadas pro isòrbere una situatzione drammàtica mai bida in Sardigna chi, sutalìnian sos manifestantes, non dipendet dae problemàticas europeas e natzionales ma dae sa gestione locale. In Terranova, cust'annu imbetzes de sas isfiladas, an fatu festas pro sos pitzinnos prus minores. Pro sos mannos, imbetzes, sa festa l'at ammaniada su re de su carrasecare, Gianfranco Mariotti. Un'apuntamentu de non pèrdere. Gianfranco Mariotti, carrotzieri, creativu, trasformista pro sas festas in màscara, cust'annu puru at fatu acudire unu pore de zente a Villa Pascià. Totus aian s'invitu e totus fin mascherados. E su benebènniu l'at dadu pròpiu Mariotti chi fit a s'intrada. S'editzione duamiza e bintibator est andada bene, chin màscaras originales, che a sos vasos prantados, sos duos ròtulos, sas medusas fatas chin tassas e fràngias de plàstica riciclada. E su divertimentu est duradu fintzas a s'arvèschia.